Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене паян регион пуҫлӑхӗсемпе видеоконференци мелӗпе сӳтсе яврӗҫ. Ӑна Раҫҫей Правительствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев ертсе пычӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пӗтӗм Раҫҫейӗпе 15 миллиона яхӑн ача парта хушшине ларӗ. Пӗтӗмӗшле илсен шкулсене хатӗрлесе ҫитернӗ темелле. Чӑваш Енре 911 вӗрентӳ учрежденийӗ. Вӗсене пурне те юсаса ҫӗнетнӗ. Ҫитменлӗхсене вӑхӑтра татса панӑ. Паян пурте ачасене йышӑнма хатӗр. Ҫапла тӗп юсав ӗҫӗсем ирттерме хыснаран 380 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Раҫҫейӗпе вара 76 ҫӗнӗ шкул хӑй алӑкӗсене уҫӗ. Вӗсенчен иккӗшӗ пирӗн республикӑра. Кадет шкулӗпе Ҫӗрпӳри вӑтам шкул харӑсах 1400 ачана йышӑнма пултарӗҫ. 2018-19-мӗш ҫулсенче республикӑра пурӗ 270 000 ытла ача шкула кайӗ. Вӗсенчен 15 000 ытла шӑпӑрлан пӗрремӗш класа килет. Студентсем те сахал мар, вӗсен йышӗ 60 000-рен те иртет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев.